Bokajan MEC constituency ke parlo Hanjanglangso Jang-et Terang arong tiso hemang supi karitang komol tiso lapen karitang sabitri terang piatum asupi aki BC Hunmili Tissopi kedamtang chitie chiklo ni phai inkoresir keparni NET National Testing Agency NTA University Grant Commission UGC tumpen kakondak National Eligibility Test NET exam along qualified for assistant professor and admission to PhD angdeng 87.97% lapen 152.14 marks chepa undun si Hanjanglangso lapen don rapaphan nongmi 1 pilo. Alangli ki Charlie anat kachipa dukpen sari Hajan High School angdeng Charlie si DR College Golaghat along anparta Eastern Karbi Anglong College along BA angdeng chepa unsi Assam University Silchar Diphu campus along master degree mate MA angdeng chepa undun si non angdeng an nanglilo. Karbi Anglong live kelang naman kardo pa zero. Non nili gitu ke dak Hanjanglangso Jang-et Terang. Ini nilitum ke bang lapan ka Hunmili lahan lo. Isi Karbi Anglong live han project abirta mate isi good news mate birta kimi. Awson karjulong si nilitum bang lo. Nilitum ke bang lahan lo idud angjir dak sami Hunmili Tissopi. Alangli 2024 pining aningkan lo. NTA lapen UGC atum kakondak pon pen NET pula bangso asad lang lo alangli chepa undun si assistant professor alangli chepa undun lo asinon alangli hem sinili tungwang si alangli tumpen isi ini naku alangli pen kachini ji pate karjuji aphan sini tungwang lo Lancho takali alangli kedamtang karbi jutang jubat luntomo anat kachirabdun kithet pen lamarjan anasitami chiparjan dun bom abang philo. Kedamtang surihini ra krener ke paningkan karbi youth festival along sitame Miss KYF winner chipalong dun anparta alangli News 7 Northeast Portal News Channel along sitame kedamtang surihini ra kriser ke pen news anchor sitame kiklem chirabdun bom abang philo. 2019 na hote no nili News 7 Northeast channel long sa kami anchoring aside ng kami no. Ang tanong ma o bigyan atong han kupason message ipin to mo. Si Mrs. Kipali kantung bang kilalo non obligini Charlie mo matum sa kami ki Charlie ahin bang jasimet important bang chipinang ko he na entertainment ahin si kami anak dito claim kami si kami entertainment along alat interest si people kami na kichari ahin bang si kami ci unang kichari bang si kami anso ci bori po na po. Lason si ning karong ning chekhangon AC News 7 Northeast staff abitung Hanjanglangso Press Club Khatkhati Press Club abitung Manja Press Club Dilai Press Club Karbi Students Association mate KSA Central Committee chunbang desoi teron anparta Bokajan District Committee tumpen ahem an humidamsi Karbi poho manpeng pen archudamsi kiklem kidam ki messenger phan resume pajertikang exam ni pilon lo labang so exam ho kupini link lesson question paper kidik la puzon alam ti ko mat bi exam lo September 29 arni ni exam tong lo labang so result ni pilon lo 17 October tapen ke result bang take message si chilong lo ni preparation bang ke la arjiting piklo non happen kali lo ni 2020 ningkan si ni post graduation si kami pa undun lo Assam University di campus pen ke ladera pi ni pinang prepare lo pen ke ni private sekolah long sitami teaching tapusan claim tu lo pen lada pela soda pinang upward and le he ni self study pencil di body lo pen ke YouTube channel la hai follow lo online test kami ni pinang materials kali lo cari lo pen ke cepat ko lo masih nona bang pesan misa ke jatang chilo tapi hand pen sita mini pan full support na pilo Bokajan penanan terang Karbi long life